Ay, when nga rod, so madama tayo tatagi prepare so nga naka-schedule kami iti deliberation. So amin na digidi panel of judges when digidi validators ti search for cleanest kate adan to pa nagmi-meeting tapno ma-consolidate no sino digiti napagasatan nga may kan iti awards kadeti nga tawen iti 2025 isong hopefully and we are planning tentative date iti awarding ceremony ket intono December 12 or 16 so makikita mi di availability ni governor tapno at least at iso na matla mismo iti may santong mangted kadagiti awards kadagiti mapili na winners tayo iti deti 2025. Sino dati sir iti winner? Ti Municipality of San Nicolas, ti zona ti champion iti kwa ket no anak mariro no let's say no magunod damanen at ket may katlo no kwan ni Jeno kwan siyempre mi pa totally nakita kasi kailangan pala DJ kwa consideration of all the results kadi DJ scores da tisimaro nun sa Idiwakat Nueva Era and then Lawag City so tatama kita mi no sino digiti talaga nga nag-improve sino ti nagtutuloy ti effort na sino ti nakasustain kadakwada digiti na munisipyo syudad ken barangay kastamit digiti eskwela. Kad iti iliti San Nicolas sir ana DJ best practice